Так, түсініктеме болсын деп тағы мынау да өсіңкіреп қапты. Тез өсіп жатыр мүйіздері. Тағы не қылам? Мүйіз сәл беті қатыңқы болса пышақпен аласыздар. 20 күндік, 15 күндік бұзаулардың алудың қажеті жоқ. Мүйіздің томпашағы білінсе болды, үстіне сәл жайлап не қылып жаға берсеңіздер өзі түседі. Мынаның мүйізі беті қатып пышақ не қылмаған. Просто жаңа дәрімен не қылады, міне су тигіздік, тағы да көрсетейін сіздерге. Мына дәріні бүйтіп айналдырып жаға бересіздер, міне жаңа су тиген жерге. Түш, мүйізінің орны білініп тұрған 15 минут бұзау болса пышақ тигізбей ақ үстіне бүйтіп жаға берсеңіздер өзі мынау нені ертіп жібереді, бесіндегі пленкасын. Мынау енді бір айдан асып қалған бұзаулар, өткендегі сәл өсіңкіреп қалған, қол тимейді. Міне бүйтіп жаға бересіздер, мына несі ашылып жатыр уже. Сіздерге көрсетіп жатыр, міне 100% мүйіз шықпайды жақсылап не қылсаңыздар. 35 жылдан бері ешкім жалбыған жоқ маған, мүйізім шығып кетті, бір мүйіз шықты, бір мүйізі қап кетті деп. Кейінгі үйренгендер енді 1-2,5 не қылып жатыр. Міне аппақ болып әдемі болды. Міне мүйіздің орнын до конца несіне қыласыздар, мынау енді қайтып бүйтіп не қыласыздар. Аудар, бітіре салайық осыны. Өшінетір мынау екінші бетін бүйтесіздер. Так, мынау екінші беті. Мына мүйіз уже төртеуі шығып қалған, бүйтіп алып тастайсыздар. Сәл бетін қабыршығын ашса көрінсе болды уже, ары қарап ештеңке қылмайды. Міне мына суды бүйтіп 2-3 тамшы суды не қыласыздар, тигізесіздер. Суды көп ағызып жіберсеңіз дәрі ары қарап не қылып кетеді. Міне жаға бересіздер өзі кетеді. Шын. Бізде 300 бас бар, 300 бастың бәрі сол осы бір қолман өткен, бәрі тоқал. Сиырларымыз да бұзауларымыз да жаңағы біреу бір бас қалып кеткен, өткенде анау не қылған. Міне бүйтіп жаға бересіздер өзі ашыла береді. Мынау өсіңкенге өсіңкіреп кеткен, бұған сәл дәрі көптеу кетеді. 15 күндік бұзауы болса дәрі ештеңеге кетпейді. Мына бір қаламшаның өзі 10 бас 12 басқа жетеді. Міне мына екінші мүйізі бітті уже. Өйстіп мынау несін жаға бересіздер. Мен өзім 3 районға үйретпейтін ем, енді талай талай жер үйретіп жатырмын, енді ішіме сақтап кетпейін бәрі үйренсін деп. Ешкімге не қылмайтын ем, үйретпейтін ем. Жігіттер болды. Мына қаламша міне енді 2 бастан не қылды, алдын күйдірілген. Міне мына бүйтіп аккуратно ашасыздар, келесіде түсінбегендеріңіз болса сұраңыздар. Ертемі жерде 20-25 басым тұр менің, күйдірем тағы, сол кезде тағы жіберемін. Білмегендеріңіз болса сұрай беріңіздер. Міне ләжі болса қаламшаны сындырмаңыздар. Мынау сынғаннан кейін былық сылық болады да қолға жағылмайды. Мынау ашқан кезде бөлініп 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 түсе береді. Ләжі болса қыспаңыздар, аккуратно не қылып бүйтіп қалам деп жаға бересіздер. Міне болды, мына екінші бұзау бітті. Рахмет сіздерге.